que lo empezamos toda a mirar ahí. Ah, esto sí. Ahí, un poquito de gente. Bueno, seguimos. Carga. Bien.
Vale, a la derecha. Dale menos paso. Pararse ahí. Al coche izquierdo, vamos al derecho. Con la caída que tiene en la calle Alcázar. Venga del frente. A la derecha. A la derecha. Pues. Se le puede dar un poco más de paso. Queda un poco. Pues. Queda un poco. Izquierda por la otra, Esto un poco más a la izquierda atrás. Un poquito, ¿eh? Un poco más a la izquierda. Un poco más a la izquierda atrás. Ramón, hijo. Se le puede dar un poco más de paso. Valiente, sí. Se lo dejo a la parte un poco. a la derecha otra un poco. Bueno. Bueno, derecha otra otro poquito. Tranquilo, Vale.